Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Zaucna bammei hei Chunganchung Television re, asei July bu zang 5 meic guayna khang local daily newspaper tuang headlines padak palouna me. Cham tampatmei Thuizinlu Maringmei. Reymei khou The Gaanphiu Mail, Tamenglong Times akhatni The Cham khou hylou e. Tamenglong Forest Division akhatni District Administration Tamenglong rui kariuna Ek Ped Maa Ke Naam Plant for Mother twmei theme bang khou Van Mahotsav Celebration 2024 Tamenglong District Headquarters khou tatkei kan the. Manipur khou dui daihmei thak makna bammei zaeng rui Government of Manipur rui public holiday July 5 le 6 khang chai kasuanlou dat kan the. Churachandpur District khou July 3 nungc tei rui kahouna meic lun thay makmei nunc rui tribal leader kai ta attack sw gei kanmei rui lat gei bam the twna cham khou sa e. Manipur latlu lam khou Prime Minister Narendra Modi tuang speech ti hei political statement na de twna sana India bloc Manipur rui pian makmei taw kan the. National Highway 37 Silchar Jiribam Imphal chang tuang kabam 33 khou munlai pang kei kanmei rui gari nunc kadai swna pot phungmei gari tat dat nuh makna chang khou ding bam gei the twna cham khou tithay e. ISRO tuang Chief S Somanath rui Gaganyaan Mission 2025 khou launch sw nimei khou hei Prime Minister Narendra Modi tat bam nuh e twna sa kanmei lat bam khou tei Congress leader Jairam Ramesh rui khanna PM Modi rui space tat mak khou Manipur guanglei rou nuhmei thau e twna sa kan e. Manipur situation lam khou NCP, SCP leader khatni Lok Sabha MP Supriya Sule rui Prime Minister Narendra Modi ta athung kan the. South Korea khou company taanv sw bammei robot akhat hei kailak 6.5 feet kawmei khou rui karana keina suicide sw kan e twna sa e. NEET UG exam khou unfair means phupat geymei khou tei khuay naimei official nunc ta CBI rui phugutna nim kan the. North East State Assam le Manipur dui dai khou mansei rikdei tachat thei tang kan the. India Meteorological Department rui North Eastern State kaguay khang ramh thayna bam o twmei ni tithay pat bam tuang e. Khongsaimei nummei phom 12 rui guang kariuna Kuki Army twna kawmei phom kathan kasem khang KNO rui latding laalou kan the twna KNO spokesperson Silent Haokip rui tithay pat kan the. Manipur khou sihumei tipat mak khang security forces nunc rui tanna taanv swna bam e. Katang khou taanvdui lam laalou dat kho. Central Recruitment, IBPS Clerk Recruitment 2024 last date rui 21st July, qualification rui graduate, exam tuang centre rui Imphal khou e. SSC CGL Recruitment 2024 last date rui 24th July, qualification rui graduate, exam tuang centre rui Imphal khou e. Katang dat khou Manipur Recruitment, MSPCL Group C and D Post Recruitment, JEA Control Room Assistant, Driver, JSA last date rui 8 July, qualification JEA 12 pass, CRA, JSA Driver 10 pass, exam tuang centre rui Imphal khou e. Katang dat khou sports lam laalou dat kho. Euro Cup 2024 quarter final reymei khou Spain versus Germany aniw khang 9:30 tali puni, Portugal versus France athuan loukhwan khang 12:30 khou tali puni, England versus Switzerland athuan zimang khang 9:30 khou tali puni. Copa America 2024 reymei quarter final match khou Argentina versus Ecuador tali khou Argentina rui penalty khou 4-2 ngamlou kan e. Quarter final second match athuan 6 July, Venezuela versus Canada athuan loukhwan khang 6:30 khou tali puni. Khammei khou tingnei lam laalou dat kho. Asei tuang changmei temperature rui 26 degree to 21 degree, neimik rui loukhwan khang 4:30 khou rui zimang khang 6 minute 11 bu phau e. Gaanv khou muang le ting nai puni, zimang khou rui nen khou ting prei nai puni. Asei kung swna mei da khou rui thu chamluailou the. Nang aluang khou tau.